précis. Quand dans sa bouche arrêt des solitaires, le sanglier frappé de mort, et là, tout palpitant, étendu sur la terre, et sous le soleil qui le mord. Lorsque, blanchi de bave et la langue tirée, ne bougeant plus en ses liens, il meurt, et que la trompe a sonné la curée, et toute la meute des chiens, toute la meute alors, comme une vague immense, bondit. Alors chaque matin, hurle en signe de joie, et prépare d'avance ses larges crocs pour le festin. Et puis vient la cohue, et les abois féroces, roule de vallon à vallon, vient courant et limier, et dogue et molosse, tout se lance et tout crie, allons! Le sanglier tombe et roule sur la reine. Allons, allons! Les chiens sont rois, les cadavres et tout. Payons-nous notre peine, nos coups de dents et nos abois. Allons, nous n'avons plus de valets qui nous fouaillent et qui se penchent à notre cou. Du sang chaud, de la chair, allons, faisons ripaille. Égorgeons-nous tout notre chou. Et tous, comme ouvriers que l'on met à la tâche, fouillent ses flancs à plein museau. Et de l'ongle et des dents travaillent sans relâche, car chacun en veut un morceau. Car il faut, chenille, que chacun d'eux revienne avec une os demi-rongée. Et que, trouvant seuil son orgueilleuse chienne, jalouse et le poil allongé, il lui montre sa gueule encore rouge, et qui grogne, son os dans les dents arrêté, et lui crie, en jetant son quartier de charogne, « Aussi ma part de royauté !»